Pues bien, este es el sonido que nadie quiere oír. Este ya definitivamente este es biela, pero pues obviamente está frío, no suena tanto todavía. Ahora sí que lo dejamos calentar y ya suena luego al acelerar. Pues bien, estamos sacando el motor para revisar qué tiene. Pues bien, aquí nos auguran cosas malas. Estamos empezando a desarmar el motor y miren nada más cuánta suciedad tiene. Esto no nos augura nada nuevo, pues, entonces vamos a destapar bien y revisar qué tiene.